Okay, ɛn te can biɛ dɛ. La mɛn go̱r kɔn ɛ. Ɛn te mɛ ŋot in kɛ kuɛ ci jɛn. Go̱r guɔm. Ma jɛ mɛ. Go̱r guɔm ko ca yi bi jɔk. Ɛn ni ŋɛn a. Nyur gɔ, nyur. Ca bi bath kɛ jɛ. Nyur gɔ. Ma jɛ ba gaŋ nu kɛ jɛ, ba gaŋ nɔ kɛ jɛ. Ba gaŋ nu mɛ di na cam kɛ jɛ. Ɛn ni ŋɛn a. Duni ca lɛl kɛ ba rara diɛn ba jɛ ba lɛl di. Ba bath kɛ jɛ. Run mu yɛn piith mɛn go̱r kɛ bia gɔ̱r. Mi ran gɔ̱r bɛ kuän bɛ kulɛ jek. Thin, okay? Mi ken gɔ̱r ŋu bi tuɔɔk bi kuän jek. Thilɛ kuän. Run mi kɔn gɔ̱a̱r banɛ ti rɛɛk ɔ kɔn bikɛ tëë guɔ bia ben kɔn banɛ cak banɛ kɛ bi naŋ guɔ. Ɛn iŋɛn a jɛ nan a go̱o̱rɛ kä yɛ, okay? Ran mi wä di̱t run bɛ mi gɔaa bɛ lät kä man kä bɛ lät kä gua̱n. Kä bɛ lät kä wecdan di̱i̱t ɛmɛ. Ci wec ɛmɛ kä ruaadɛ bä bɛ lät kä Nuɛɛri diaal. Ɛn iŋɛn a jɛn mɛn ruacdan a go̱o̱rɛ bä la̱r yɛ. Piɛthɛ ɛ lo̱o̱ bia mi gɔaa bia la̱t. Ɛn cia nɛn ɛ diaal ti guɔ̱ɔ̱ndä. Go̱r kun ɔ bi mi gɔaa bi kɛn ɛ la̱t. Mɛn bi go̱r bi mi gɔaa bɛ la̱t. Mi wa piith ɛ la gan mi gɔaa bi mi gɔaa bɛ la̱t kä maar kɛn ɛ gua̱n. Kä ji̱n mi piith ɛ la cuɛr bi ŋu tuɔɔk kä ji̱? Tim bi lät kä mama. Ɔ ŋu bi tuɔɔk kä ji̱? Bi buɔth ɛ näk dee. Kä mama dee bä bi buɔth ɛ näk bä. Ɛ liŋ ɛn a. Mɛn go̱r kɔn ɛ wä banɛ lɛt ban mi gɔaa ban lɛli banɛ jɛ la̱t. Mɛn nhiam ɛ wä banɛ te duel gɔ̱rkä. Ɛn ɛ jɛn. Aiwa kä banɛ wä kɔn ɛ banɛ kɛ tiit bä kɛ mu kɛ bath ɛ. Thil gua banɛ kuän jek thi̱n. Thil gua banɛ cak jek thi̱n. Ɛn ɛ jɛn ta̱rɛ. Gua ci lɔcdä tɛth kɛ cia nɛy kɔŋ kɛ mal. Bi Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Bɛ yɛ piith ala gaat ti gɔw. Bia wec ɛmɛ run bia jɛ piith kä bia Nuɛɛri diaal bia kɛ piith. Ɛn ci lɔcdun tɛth. Gua ci lɔcdä tɛth. Gua. Ca jɛ.